Саха телевидение сэргээччилэр дорооболоруҥ! Дойдубут туһугар диэн ааттаах биэрии Горнай улууһун Күөрэлээх бөһүөлэгэр кэлин үлэлиир. Биһиги бүгүҥҥү биэриигэ Яковлев Руслан Радомирович диэн анал байыаннай эпэрээссийэҕэ күөгэйэр күннэригэр 37 сааһыгар сылдьан сырдык олоҕун толук биэрбит буойун туһунан кэпсэтиэхпит. Кини бу Степан Гурьевич Ковров аатын сүгэр Күөрэлээх орто оскуолатын выпускнига этэ. Онтон Степан Ковров бэйэтэ Аҕа дойду Улуу сэриитин кэмигэр сылдьан отучча ньиэмэһи кыдыйбыт туох да сүрдээх хорсун буойун, чалхай байыас, маныаха бүгүҥҥү биэриибит геройун эһэтэ эмиэ Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа. Онон кини бу Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылаахтарыттан холобур ылан анал байыаннай эпэрээссийэҕэ бэйэтин баҕа өттүнэн барбыта диэтэхпинэ мин сыыһыам суоҕа. Үөрэх-билии кыһатын тэлгэһэтигэр мэҥэ тааһа турбут Степан Гурьевич Ковров историяны эргиттэххэ, 1909 сыллаахха бу Октябрьскай нэһилиэгин Кырамда диэн ааттаах суоллаах сиригэр күн сирин көрбүтэ. Оҕо сааһыттан эт-хаан өттүнэн кыаллар эр бэрдэ 1941 сыллаахха Бэбиэскэни тутан Аҕа дойду Улуу сэриитигэр барар, түөрт ый бэлэмнэниини ааһан 42 сыллаахтан уоттаах кыргыһыыларга кыттар. Олунньу ыйга Москва уобалаһыгар баар Карцево диэн дэриэбинэтин аттыгар Кыһыл Армия байыаһа тоһуурга турбута. Онно фашистар отуттан итэҕэһэ суох киһилээх этэрээти иһэрин көрөөт, бэргэн ытыыларынан бөлөх аҥарын биир-биир ытыалаан охторбута. Онтон Тулизова дэриэбинэ кытыытыгар өстөөх автоматчиктарын бөлөҕүн чугаһатан баран, эмиэ аҥардарын кэриҥэ кыдыйбыта. Фроҥҥа сахалартан бастакынан бэргэнник ытар снайпер быһыытынан биллибитэ. Хорсун быһыыта Красноармейская правда, За правое дело, За родину байыаннай хаһыаттарга сырдатыллыбыта. Онтон бүгүҥҥү биэриибит геройун эһэтэ Яковлев Прокопий Игнатьевич 1925 сыллаахха Бэрдьигэстээх сэлиэнньэтигэр төрүүр. Сэриигэ 1943 сыллаахха ыҥырыллар. 13 Кубанскай кавалерийскай дивизия 43 кавалерийскай полкатыгар сулууспалыыр. Младшай сержант званиелаах. Польша сиригэр Раковка дэриэбинэтин босхолооһуҥҥа хорсунун иһин мэдээлинэн бэлиэтэммит. Польша, Венгрия, Румыния эгэлгэ элбэх дэриэбинэлэрин өстөөхтөн босхолоспут. Албан аат үһүс степеннээх уордьанынан наҕараадаламмыт. Итиэннэ 1945 сыллаахха кулун тутар 26 күнүгэр оскуолкаҕа таптаран, икки хараҕа көрбөт буолан уһуннук эмтэнэн баран, балаҕан ыйыгар дойдутугар төннүбүтэ уонна 36 сыл устата улуустааҕы инбэлииттэр уопсастыбаларын бэрэссэдээтэлинэн талыллан үлэлээбитэ диэн соҕотох уола Радомир Яковлев уордьаннарын көрдөрө-көрдөрө ахтар-саныыр. Дьэ бу уордьан мэтээл диэбиккэ дылы бу мантан үөһэ бу аҕам киэннэрэ бу сэриигэ сылдьыбыт бойобуой мэтээллэр уордьаннара. Онтон бу үһүс эрэзэрээттээх спортивнай 69 сыллаахха дуобат республикаҕа үһүс миэстэ буолан иҥэриллибитэ. Ол хаҕана үһүс разрядтан мээнэ бэриллибэт буолуохтаах. Ол хаҕана маастар даҕаны суох буоллаҕа. Онтон бу Дьэ бу мантан аллара бу курдук дьэ бу бу туох баар партиялары бу киирэннэр бу Единая Россия киирэннэр бу бу Дьаахылап Арадамыр Прокопьевич бу, бу миэнэ. Онтон бу наҕараадалар бу эмиэ бу Горнай улууһун развитиетэрген бу туох хубантан маннык Бу замглавыылыы сылдьыбыт перепись хотуна буола улууска перепись хотуна буола сылдьыбыт Римма Петровна Яковлева киэнэ бу. Дьэ бу кинини наҕараадалара. Онтон аллара? Онтон аллара бу бэйэбит бииргэ үөрэммит 79 сыллааҕы бу икки бииргэ тохсус онус кылааска А кылааска Аһыма оскуолатын бүтэрбиппит. Иккиэн бииргэ Риммалыын. Римма Петровналыын 1986 сыллаахха Радомир Прокопьевич ыал буоланнар, аал уот оттунан алаһа дьиэнтэринэн барыта түөрт оҕоломмуттара. Икки уол, икки кыыс. Онтон аан маҥнайгынан күн сирин Руслан көрбүтэ диэн ийэтэ бэлиэтиир. Бу Руслан 1986 аллаахха ноябрь 13 күнүгэр төрөөбүтэ. Кини бастаан төрүүрүгэр быыкайкааныта киилэ 920 уонна чурдунаҕас эрэ сантиметрдааҕыта наһаа кыра этэ. Ону били бастакы төрөөбүт буолан били оҕо маннык кыра буолар эбит диэн наһаа соһуйбутум. Бастакы оҕо буоллаҕа дии. Уоннаттан хаамай күндү бу бастакы оҕо куруук күндү буолар. Ол курдук киниттэн бу холобура бу киирдээҕэр онно били фотограф иһин оҕону дьиэҕэ ыҥыран түһэттэрэр этибит фотографпытын. Ону бу киһин фотографтаах буолан элбэх хаарыска аайын түспүт эбит кыра сылдьан. Уонна бу маннык бу үс сааһыгар детсадка сылдьар. Детсадпы бу көрөлөөх детсадыгар сылдьыбыта. Бу хаҥа дьылга эмиэ фотограф ыҥыттара-ыҥыттара түспүппүт. Үс сааһа бу. Оннуттан Эбээбит бу Радик маамата Руслан үстээҕэр суох буолбута. Инньэ гынан оҕолообута Русланы. Уонна бу дэ традициялаахпыт биһи семья. 9 май буолла, дьэ бары оҕолорбутугар мэтээллэрин, эһээлэрин мэтээллэрин кэтэрдэн бараммыт туохха эһээбит уҥуоҕар таххабыт. Уонна 9 майга уонна параакка ырытыннарабыт. Ол кэнниттэн ол чэй өрөн иһин айылҕаҕа оҕолору кытта аһыыбыт. Ону бу кып-кыра эрдэхтэриттэн дьэ барыларыгар мэтээл кэтэрдэ-кэтэрдэ маннык илдьэ сылдьааччыбыт. Руслан оттон олох эһэтин туоҕуттан тыыс табатык эһэтин кини хайдах ыйдыбыта, хайдах наҕараада ылбыта, тыыс табата маннык докуменнары тыыс табата баалла. Ону көрө-көрө бэйэтэ үөрэнэр. Оттон биһи эһэбитинэн олоробут. Мин аҕабынан олоробун. Ол били девятай маай буоллаҕына кинилэр хаамай күндү бырааһынньыктары мин анаабар девятай маай быһыылаах. Хайдах кинилэр бу эһэлэрин мэтээлин кэтэннэр өссө манна мин ону кэтэбин, мин маны кэтэбин диэн өссө былдьаһаллар. Русланы мото Заатба уонна Хылааба уордьаны кэтэр идэлээҕэтэ. Онтугата буолуоттан уосана патриотическай санаа диэҥҥэ оҕо эрдэхпититтэн оҕо эрдэхпититтэн ол иитэбит киллэри этэ. Түөрт оҕобут чыыс бар оннук иитиилээхтэр. Ыарахан кэмҥэ дойдуларын туһугар олохторун да харыстаабакка кыргыһарга мин бэйэм атта эмиэ армияҕа илдьибитим. Төһөмүн ол буруот курдук инбэлиит аҕалаах оҕону оччолорго көҥүл курдук армияттан босхолуур идэлээхтэр быһыылааҕыта кыраман мин баҕаран тураммын оттон бараммын армия этэҥҥэ сулууспалаан кэлэммин оҕолорбун эмиэ оннук ииттим. Оттон кыра уолум Радамыр бааһына чааска үлэлээбитэ ыраатта. Это түөрт оҕоломмуппут. Олорор Радомир Бэдьистээххэ олорор, киним Чыска суоппардыыр. Уонна Аграфена диэн кыыспыт Бэстээххэ, Нижнэй Бэстээххэ олорор. Кэргэнэ били поезд машиниһа инньэ гынан ол диэки олорор. Уонна ким кыра кыыспыт Наташа Бэдьистээххэ эмиэ олороллор. Онтон биэриибит геройун оҕо сааһыгар эргилиннэххэ, 1993 сыллаахха Күөрэлээх орто оскуолатыгар бастакы кылааска киирэр. Степан Ковров аатын сүгэр, үөрэҕи-билиини биэрбит олох киэҥ аартыгар үктэннэрбит кыһаларыгар учууталлара, үөлээннээхтэрэ буолан көрүстүбүт. Руслан начальнай кылааска наһаа үчүгэйдик үөрэммитэ. Кини туох этэ, уопсайынан бэйэтэ лидерскэй характердаах этэ уонна наһаа ону-маны барытын билэ-көрө сатыыра. Ол хаҕан онтон оҕолор кинигэ игин ааҕаллар, библиотекаттан улассан игин. Онно кини эмиэ онно библиотекаҕа сылдьан кинигэ улассан, оҕолор бу кылаастарынан бары кинигэ аҕалан ааҕаллар этэ. Уонна наар били кэпсэтиннэрээччибин. Уонна бу оскуола мероприятиетыгар биллэн турар активнайдык кыттар. Бу начальнай кылааска сылдьан кини бу Үрүҥ Уолан диэҥҥэ кыттыбыта. Бу уолаттарбыт бары Үрүҥ Уолан кыайыылааҕа буолбута. Бу манна буоллаҕына Үрүҥ Уолан күрэхтэһиигэ манна начальнай кылаас уолаттара бары кыттыбыттара. Кини первый класс манна. Онно буоллаҕына кини дьэ бары көрүҥҥэ барытыгар бастаан, били Үрүҥ Уол кыайыылааҕа диэн аат ылбыта. Үчүгэй баатык кыттыбыт. Онно күрэхтэһиитэ этааба элбэх барааһына мас тардыһыыта диэн бу мас тардыһа олороллор. Бу Сашалыын мас тардыһа олороллор. Илииннэн ону-маны оҥоруу күрэх диэн, боппуруоска эппиэт диэн дьэ элбэх этэ. Алын кылааска лидер хаачыстыбалаах ола кырдьык кэнники санаатахха биллэр эбит. Кини ити били смотр песни строя диэн хаамыы барбатта. Наар сылаайы буолар. Ол хаамыыга эмиэ кини наар командирдааччы. Кылааска эмиэ тоҕо хаҕана староста, эгинтэн старосталааччы. Уонна учууталга көмөлөһөөччү буола лидер диэн. Көрүлэ орто оскуолатын 2-4 сыллаахха бүтэрбиппит. 14 буолан бүтэрбиппит. Русланы кытта толох оҕордох бүттэн бастакы класстан биги өрөндөх бүтте. Бата десят эрдэхтэн диэби курдук. То Руслан кырырдаттан оскуола эрдэхтэн даҕаны биһиэхэ куруук бу холобура ыам ыйын 9 күнүгэр кыайыы күнүгэр куруутун хамандыыр буолар этэ. Олоро бу хаартыската баар. Бонус кылааска сылдьаммыт хамандыыр буолбута. Онтон манна үс миэстэ буолбуппут эбит, хаасканнан көрдөххө. Онтон бу манна онус 11 кылааска бүтэрэр сылбытыгар эмиэ хамандыыр буолбута. Ол кытыы уҥа турар дии. Аха, бу манна манан турар, бу кытыыга турар. Эн аа тоҕо кини хамандыыр буолара буолуой? Кини талаллара ким талар этэй? Ото кини командирскай туохтаата. Хаҥатан этэ шөйтэ. Хаҥатан этэ чолкай. Команданы шөдүк толорор. Онно куруутун били кыра сылдьан эһээтэ эриигин бэтэрээн этэ буоллаҕа дии. Ону эһээтин олус өрө тутар этэ оҕо сылдьан. Олору бу мин эһээм эрии бэтэрээнэ диэн. Ону тоҕо сылдьан үчүгдүк ыал ытар этэ. Биһи оҕолор бу уолаттар буоламмыт воздушканнан сылдьан холобура ыал ытар буоллахпытына кини куруук табар этэ. Биһинээр элбэҕи табар этэ. Русланы биһиги уучук сиэрэтибит кыраддаҕыттан. Уучукпут биһиэнэ математикаҕа олус сыһыаннаах этэ. Бары даҕаны кылааспытыгар бары үчүгэй үөрэхтээх этибит сөп. Аны уолаттарбыт Тоотукка, Олег буоланнар күрэхтэһэллэр этэ математикаҕа. Ким элбэҕи суоттаан биэһи барыы диэбит курдук. Ону тэҥэ кини атах оонньуутугар диэн олус үчүгэй этэ. Туох баар күрэхтэһиигэ үрүҥ уолаҥҥа ити Бэрдьиэстээххэ ыытыллар улуусунай күрэхтэһиилэргэ баран кыттан кэлэллэр этэ уолаттарбыт. Ону тэҥэ өссө тугу этиэхпин сөбүй? Уучук киһи быһыытынан эмиэ үтүө баамайгылаах, куруук барыбытыгар көмөлөһөр. Били кыргыттар буоламмыт суумкабыт ыарахан баа буолар этэ. Ол ону оскуолаттан аарааҥҥа дылы, дьиэтигэр дылы маннык биһиэхэ илдьэн биэрэр этэ суумкабытын. Ону өйдүүбүн. Ото уолаттарбыт бары да оннуктар этэ. Ол учук эрэ диэн буолбакка. Бары иллээх-эйэлээх баҕайы этибит. Бииргэ оонньоон, көрүлээн, ынырык мэник буолааччы оҕордаҕыттан киһини дьээбилии-дьээбилии биһиэк кирэтэк-кирэтэбит оннук оонньооччубут хайаан даҕаны уруок кэнниттэн перемена быыһыгар эккирэтиһэ оонньоон кыргыттары дэлби дьээбилээн таххар этэ дии Ачахай бэйэбит уонна активнай баҕайы кылаас этибит. Кэнсиэр буола ыллаан даҕаны көрөр диэбит курдук. Холобура бу манна выпускпут хаччытын иин барытын бэйэбит кэнсиэрдинэн, ас атыылаан диэбит курдук оҥорбуппут. Төрөппүттэрбит кыттыспатыннар диэммит бэйэбит оннук толкуйдаан бары эппиэтинэстээх баҕайы улахан оҕолоро гинэтибит үксүтэ. Ыллаан да көрөн, үҥкүүлээн даҕаны көрөбүт диэбит курдук. Онно бэйэтин өттүнэн личнай качествотын эттэхэ аналитическай склад ума диэбит курдук киһи диэххэ сөп. Политиканы ынырыктык интириэһиргиир этэ. Биографияларын депутаттар иин биографияларын кандидаттар игин туох эрэ выбор игин буолаары кыннаҕына игин адьаххай кини билээччи. Оҕо диэтэххэ оскуола эрдэҕиттэн сылдьанарын. Маны учууталлары игин кытары адьаххай мөккүһээччи игин. Ким да кими да стукачтаабат инде бут. Бэйэбитин ынырык хайаһабыт. Учутал иһэрин бары көрүү исти, оннук маннык. Оны хаасыр класска хачан хоту барыппытчы уоран. Наха айылҕа хажарбытын хөбүлүүр этибит. Муһуннубут тааны сразу били ханна барабыт таа хайыбыт таа диye аха үөлэ да барыхпытын эмиэ хөппүн диye курдук. Ону барыппыт бу хаана хартыанымына тугар, дьоннорун сайылыгар. Хоно дьан барбыппыт дьиҥэр. Тон астааймардахпытчы. Барыппыт, онон наһаа мэдиктээппит, хайапы арай биирдэ дөйөппүт, хабыс хараҥа буолаан күһүҥҥү хараҥа, күһүн этэсин. Балаҕан ыйа. Хадар куттанаммыт кэлбиппит түүннэри кыраһын лампалаах айан. Аны өйдөөн хаалбыппыт. Онуохтаахпытын куттанан хаалбыппыт. Уоту күөһэ суох баайылык этэ. Биир дьиэлээх. Керосиновай лампа буламмыт, ону уматаммыт, онон суолбутун һыртатаммыт оннук дэриэбинэбитигэр тыл кэлбит. Кэлбиппит. Ким маннык туппутай? Уочаратынан туппуппут. Буолуо. Бу банкека дьон банкека дьоммут бу походтуу барбыппыт. Банкетка. Онно барарбытыгар тугунан барабытый диэн туох буолбута, проблема буолаабыта. Ону буолла кини тута хараады давай миэхэ Нивалаахпын диэн Ниванан барбыппыт. Походту. То дьылын баарсар. Хаһы болон Ниванан походту. Уолаттар бары киирбит буолар. Мына элбэх этибит. Хэтте. Ниваға. Батан боҕоттаан кэлбиппит. Начальная бүтэрбиттэрин кэннэ ылбытым. Оны бары эмиэ хайда эрэ эйэлээх баҕайылар, фантазиялаах баайылар, оскуолаҕа ыытыллар мероприятияларга постоянно кыттан миэстэлэһэр игин этибит. Эмиэ походтуур этибит, улаатан бараннар. Уонна Бэс Күөлгэ ат Бэс Күөлгэ концерты игин бара сылдьыбыппыт. Тон майгылаах, спортсмен, эти эппиттерин курдук лидерскай качестволаах. Бу выпускной банкет кэнниттэн оҕолорго альбом толотторбутум. Онно боллаҕына бу Руслан суруйбутун ааҕан иһитиннэриэм. Имя, фамилия Учук и Хантер. О себе характер добрый, общительный, люблю играть Counter-Strike. Короче, стрелялки. По гороскопу тигр, по знаку зодиака скорпион. А помнишь, как я в детстве, я был очень озорным мальчиком. Любил быть в центре внимания, задавал очень много вопросов, был почемучкой. Люблю играть в подвижные игры. В начальном классе хотел стать летчиком, а в средних классах – медиком. А сейчас с 10 класса хочу быть программистом, владеть компьютерной техникой. Всем желаю большого счастья в этой жизни и чтоб все поступили в вузы и СУЗы. Оскуолатын 2004 сыллааха бүтэрэн ситии-хотуу аттестатын тутан Руслан Радомирович Саха государственнай университетыгар үөрэнэ киирэр. Геолого-разведывательнай факультет устудьуона буолар. Үрдүк үөрэх кыһатыгар билиини сомсор кэмнэригэр биэриибит дьоруойа сири-дойдуну кэрийэн, хостонор баай туһунан торумнаан, практика чааһын кыайа-хото ааһара. Бииргэ үөрэммиттэрин кытта доҕордуу буолан кэлин даҕаны тэҥҥэ үлэлээбитэ. Үөрэнэ сылдьан Руслан Яковлев бэл диэтэр эрдэттэн билэр-көрөр кыыһын Екатеринаны кытта сүрэхтэрин, сүбэлэрин холбоон, 2007 сыллаахха ыал буолаллар. Ону истэн билэн биһиги устар бөлөх Күөрэлээх бөһүөлэгиттэн тэйэммит улуус киинэ Бэрдьигэстээххэ кэллибит. Яковлевтар ыал икки этээстээх дьиэлэригэр күрүөтэ-хаһаата эрэ оҥоһуллара хаалбыт, кэргэнэ, оҕолоро уонна бииргэ төрөөбүт балта биһигини көрүстүлэр. Мин кэргэмминээн Русланныын иккиэн Күөллээхтэн сылдьабыт. 2005 сылтан бэйэ-бэйэбитин таптаһан бииргэбит. Кини буоллаҕына ол хаҕана мин онус кылааска үөрэнэр этим. Кини буоллаҕа бастакы курска үөрэнэр этэ. Уонна ол онтон хаҕалаан дьэ ыал буолан, оҕо төрөтөн бииргэ 16 сыл олордубут. Онно бу хаартыскаҕа бу көстөр. Бу манна бу оскуола оҕолоро бу чэ эдэрдэр, туохтар диэбит курдук. Уонна буоллаана биһи үс оҕолоохпут. Улахан уолбут бу Артур, кини онус кылааска үөрэнэр. Орто кыыспыт Карина ахсыс кылааска үөрэнэр. Уонна бу кыракыйбыт, хаамай кырабыт Айыына диэн икки саастаах. Руслан туһунан кэпсиир буоллахха, кини биһи тапталлаах паапабыт, дьиэ кэргэммит хаамай тутаах киһитэ. Биһитини барыбытын аралдьытар, биһитини барыбытын наар били таптыырын биллэрэ сылдьар, биһитини наар үөрдэ-көтүтэ сатыыр этэ. Онно биһи дьиэ кэргэнинэн маннык айылҕаҕа сылдьарбытын сөбүлүүр этибит. Руслан ыл даҕаны маннык холобура этэр. Давай бардыбыт айылҕаҕа диир ону баран хаалабыт диэбит курдук сөп. Руслан хаһан даҕаны биир сиргэ олорбот, наар тугу эрэ токкуйдуу сылдьар, элбэх идеялаах этэ. Оннук гыныахха, маннык гыныахха диэн наар туохтаах буолааччы, этиилээх буолааччы. Олоххо бэрт элбэх саҥа сүүрээни киллэрэр өйө-санаата Руслаҥҥа оҕо сааһыттан биллэрэ. Ол баардаҕа таайан, эдэр киһи ыал буолан Күөрэлээххэ олорор кэмнэригэр төрөөбүт-үөскээбит нэһилиэгим туһа диэн 2009 сылтан уоҥҥа дылы ыччат лидеринэн талыллан олус таһаарыылаахтык үлэлээбитэ. Онтон салҕыы сир баайын-дуолун хостуур Анаабыр алмаастара тэрилтэҕэ киирэн вахта ньыматынан 11 сыл устата туругурар. Өрөспүүбүлүкэбит хоту улуустарынан бириискэлэргэ сылдьан, сүрүннээн сайыҥҥы кэмҥэ көмүс хостуур фабрикаларга үлэлиир. Онно эгэлгэ тренажердарга хачайданан эт-хаан өттүнэн лаппа ситэр-хотор, бииргэ үлэлээбит доҕотторо ахталлар. Мин Русланныын бииргэ студеннаабытым. Учебнай практикаларга бииргэ сылдьан, этэргэ дылы биир палаткаҕа олорон, биир иһиттэн аһаан диэбит курдук үчүгэй баа кэмнэр этэ. Алмаз баар буоллаҕына үлэлии киирэрбэр Руслан номнуо үлэлээбит ырааппыт этэ. Кини онно сепараторшиптсуу диэн алмаас хостуур фабрика тэбэр сүрэҕэ диэххэ сөп. Ону ол идэни баһылаан үлэлии-хамныы сылдьар этэ. Элбэх фабрика монтажтаабыт буолан опыта баһаам этэ. Талааннаах киһи барытыгар талааннаах диир этиилэрэ Руслаҥҥа олус үчүгэйдик барсар дии саныыбын. Кини спортка да буоллун, үлэҕэ, дьиэ ис-тас үлэтигэр да буоллун, барытыгар инники күөҥҥэ сылдьара. Кини опыттаах буолан эдэр уолаттары, хаҥа кэлбит уолаттары үөрэтэн, такайан халлартаабыта. Ол уолаттара билигин бэйэлэрэ наставник курдук буолан үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Үтүө күнүнэн, мин аатым Дмитрий Захаров. Русланныын 2004 сыллаахха билсибиппит, оскуола кэннэ үөрэххэ туттарсыы сылдьан ЯГУ ГРФ-га киирбиппит. Онтон ыла бииргэ доҕордоһон, наар билсэр этибит. Хайдахтаах да киһилиин биир тыл булар, бары түмсүүгэ бастыҥ буолан, барыбытын түмэр холбуур ол Руслан этэ. Табаарыстартан бастакыннан ыал аҕата кини буолбута. Аатым Максимов Игорь, Руслан землягым, Авелия Сахараны коллегам, Руслан чиэһинэй үлэһит киһи, инник земляктаахпыттан киэн туттабын. Данилов Кириллбын Бэрдьэстээх олоробун, Русланы Бэрдьэстээх убаастыыллар, киэн тутталларынан наһаа ытыктыыллар. Бэрдьигэстээххэ ытыктыыллара, киэҥ тутталлара оруннаах. Биэриибит геройа Анаабыр алмаастара тэрилтэҕэ үлэлиир сылларыгар эрдэттэн былааннаан Бэрдьигэстээххэ дьиэ кэргэнин илдьэ көһөн киирэллэр. Кыһын өттүгэр вахтаҕа туругурбат кэмигэр улуус киинигэр олорон араас үлэҕэ турунан эбии дохуот киллэринэр. Итиэннэ дьиэтин-уотун тутуутун түмүктүүр, ол эрээри эдэр ыал олоҕор улахан хоромньу тахсар. Манна 2017 сыллаахха кэлэммит, дьиэ-уот тэринэн чуйбаайтык олордохпутуна, 2000 сүрбэ сылга кыс ортото дьиэбит умайан турар бэйэбит хаалбыппыт. Уонна бэт түргэнник ыксалынан диэбит курдук бу дьиэбитин туттубуппут. 2021 сыллаахха дьиэбитигэр уже киирбиппит. Ол кэмҥэ били ыарахан кэмҥэ ровно кэтэһиилээх оҕобутун бу күүтэр буолбуппут. Ону Руслан хаһан даҕаны оннук да ыарахан түгэҥҥэ санаатын түһэрбэт этэ. Наар мин санаабын маннык көтөҕө сылдьар, барыта үчүгэй буолуо ин диэн хайа сылдьааччы. Уонна ол хүрбэ биир сыллаахха бэйэтэ олох баҕа санаалаах этэ, оннук пекарня тэрийиэҕин Күөрэлээххэ төрөөбүт дойдутугар уонна ону тэриммиппит. Олох бэйэтин баҕа санаатын толорон маннык тэриниэххэ диэн тэрийбитэ. Баҕа санаатын толоруута Руслан Яковлев оҕо сааһын кытта ситимнээх. Оскуолаҕа үөрэнэр кэмнэригэр бииргэ төрөөбүттэрин үс оҕону бүөбэйдээн, аһатан-сиэтэн, көрүү-истии бастыҥа этэ диэн балта ахтар. Оҕо сылдьан убайым дьонум били ыраах айаҥҥа айаннаатахтарына үлэлэринэн туохтар этэ, ИП-лар этэ. Онно маҕаһыыҥҥа продукталыы бараллар. Хуоллара дьаабы. Ол кэмҥэ били убайым барахсан бэйэтине оҕолооччу. Бэйэтэ ас астаан минньигэс сиэхпитин баҕардахпытына петушок оҥорор диэбит курдук ээ. Ону наһаа үчүгдүк рулет бисквит иин оҥорооччу. Уонна куруук кини тылыттан тахыбаппыт биһиги истэбит, убаастыыбыт. Урут пекарнялаах этибит эмиэ тоҕуонус сыллардаахха онно буллаҕына бастакыннан эмиэ улууска почти бастакыннан пекарня этэ чааһынай диэн онно били долка хлеб диэбит курдук бастакы онно астаабыппыт онно эмиэ булочка оннук маннык элбэх торт астыыр этибит онтон 2 тыһыынча сыллардаахха эстииппит. Онно хамнас да кэлбэт этэ. Алтай быһа дьоннор хамнастара суох, тэтэрээккэ ынырык элбэх иэстээхтэр. Кэлин экономикабыт лаппа тупсан, төлүүр кыах үөскээн, Руслан урбаанньыт буолан бэйэ дьыалатын төттөрү сөргүппүттэрэ. Эгэлгэ оборудованиены атыылаһан олорор дьиэлэрин, тэлгэһэлэрин уларыта туппуттара. 2 тыһыынча 22 сыллаахтан бу туоҕунан, соцконтрагынан пекарня арыммыта. Бу оборудованиетын атыылаһан иһин. Оннуттан мамалаах папа тугун олороххутуй үлэлэтэҕит диэн задание биэрбитэ. Ону биһи буоппуттаах дьоннор пекарня мин отун астааһыҥҥыттан туох буоллаҕым дии. Ол иһин ыарырҕаппатахпыт. Инньэ гынан оттон уолбут туоҕунан бу пекарнябытын арынан үлэлэтэ турабыт. Это менюбут олох били бастаан килиэп астыыр этибит, булочка, коржик, хлебобулочная этэ. Онтон аныгы дьоннор килиэбин аһаалбаттар. Биирдии килиэри килиэбинэн бараллар. Уонна манна эмиэ ити атын туохтар иин таһаллар, эргистээр таһаллар. Инньэ гынан туох килиэпкэ наһаа спрос суох эбит диэммит сразу туох тугу гынабыный диэн ол боппуруоска кэлбитим. Уонна пицца оҥорор эбиппин диэн пиццаҕа анаммытым. Оннуттан бүлүүдэм элбэх билигин бирэм 60 баар быһыылаах. Менюбар холобура туох баар булочкам барыта киирэр уонна пиццалар киирэллэр, пицца арааһа киирэр биэс көрүҥэ уонна сушилар киирэллэр, суши арааһа, набор иһин бөҕө маннык оҥоробут. Арааны набордары, конверттары, чэнник барыта уонна туох туох оҥоробут шаурма оҥоробут уонна туох эти быстрай туохтары бургер, хот-дог оҥоробут. Инньэ гынан бүлүүдэм элбэх ону билэ бартын бэйэм оҥоробун аны туох үлэһитиим суох. Инньэ гынан билэ закаһынан үксүн үлэлиибин. Онон Руслан Радомирович Яковлев сырдык аатын үйэтитэн, саҕалаабыт дьыалатын ситимнээн, төрөппүттэрэ үлэлэрэ тэтимнээх. Маныаха 2021 сыллаахха бэкээринэ тэринэр сыалтан урбаанньыт буолар кэмигэр бэрт элбэх киһи өйдүүр, өрөспүүбүлүкэҕэ ойуур баһаардара тураннар ыксаллаах быһыы-майгы биллэриллибитэ. Уот куйаас күннэр тураннар, эбиитин кураанах этиҥ чаҕылхана дапсыллан, мөлүйүөнүнэн гектар иэннээх ойуур сир күдэпчилэммитэ. Баһаар Горнай улууһун иһирик ойуурдарын сиирин ааһа түһэн, нэһилиэктэргэ даҕайбыта. Бэс Күөлүн бөһүөлэгэр тыал охсон дьиэлэри тутуулары күл-көмөр оҥорбута. Кыһалҕа кытаанах этэ. Оттон Бэс Күөлүттэн Күөрэлээх бөһүөлэгэ бэрт чугас, 30 километр эрэ тэйиччи сытар. Онно уот чугаһаабытыгар нэһилиэк олохтоохторо хомуллан тахсан өрүһүйбүттэрэ. Быксаллаах кэмҥэ Руслан Яковлев инники күөҥҥэ этэ диэн бииргэ үлэлээбит байыаһа Авиалесохрана Бэрдьигэстээҕи салаатын үлэһитэ Айсен Ефремов быһаарар. Оччолорго лесничество үлэлиир бибиһыллаахха онно буоллаҕына туох этим инженер этим ону били күөрэлээх оруобуна баһаар чугаһаабыта күөрэлээх аны кэлбитэ уонна туох техника безопасности илии баттаан баран бараллар этэ. Ол аҕаны туохта доброволецтар, ону доброволеһынан барбыта дойдум убайын эрэр диэн киирэн кэлбитэ маннык туохтаах майкалаах эрэ диэн анна туох баай этэ маннык накачанна оҕус этэ короче илиитэ иһин уп-улахан этэ били ытыһа туох дьахайдаах уола кэллэ дии санаабыт онно бастакыбын билсибитим аны Руслан диэммин диэбитэ көрүлээхпин диэбитэ баран дойдугун хайыам этэ диэн быыһыам этэ диэн баһаартан Бэйэ баҕаттынан ча бэйэ баҕаттынан барбыта аха Онтон эһиилгитэ манна киирэр. Онтон эһиилгитэ икки манна киирбиппит аа. Алдьахай элэккэй диэххэ эппит тылыгар турар этэ наар. Кини тэҥҥэ үлэлиир уолаттара кинитээҕэр эдэрдэр буолла. Ону кини бэйэтин уже туох курдук лидер курдук көрдөрбүтэ. Кини уже урут-уруккаттан үлэлээбит курдугуттан коллективка үчүгэйдик киирбитэ. Уонна оттон коллективка уолаттар алдьархайын убаастыыллар этэ, тылын истэллэр этэ. Атын дьоннортон да истэр этим. Бу Руслан алдьархай туох диэн. Оттон лидерскэй качествота үчүгэй уонна алдьархай үлэһит итин диэн хайҕыыллар этэ уолаттар. Баһаарга үчүгэй баайдык үлэлиир этэ диэн. А, бу туга баар свидетельствота десантник пожарный диэн. Бу хас сыллаахха киирбитэ. Бу сыл аайы туох ааһаллар этэ десантная подготовка диэн. Бөртөлүөтүнэн спускалыырга быанан түһэллэрэ. Онно инто барыта үөрэммитэ хайаабыта. Бастаан утаа бэйэ баҕа өттүнэн кыттан, онтон авиалесохрана үлэһитэ буолан Руслан Яковлев 2023 сылга диэри эгэлгэ тургутуулары ааспыта. Саха сирин улуустарынан он тэҥэ Иркутскай уобалаһыгар тиийэн баһаардары умулларыыга кыттыбыта. Ол эрээри оҕо сааһыттан, эһэтиттэн саҕалаан Аҕа дойду Улуу сэриитин буойуннарынан киэҥ туттан улааппыт эр бэрдэ дойдубутун атын уоттан, сэрии уотуттан көмүскүүр баҕа санаата батарбатаҕа. Эмиэрикэ холбоһуктаах штаттарын сабыдыалларынан Украина судаарыстыбата Россияны утары 2014 сылтан саҕалаан эгэлгэ дьибилгэттэри тэрийбитин, Донецкай, Луганскай куораттарын, нэһилиэнньэлээх пууннарын, дьонун-норуотун снарядынан ардахтыырын бэркэ диэн билэрэ. Онон сандал саас, үс оҕо амарах аҕата анал байыаннай эпэрээссийэҕэ барар кытаанах быһаарыныыны ылыммыта. Олох бэйэтэ баҕаран олох барабын диэн кэлбитэ. Ону мин утарса сатаабытым. Хайдах барыаххыный онно кутталлаах, оннук, маннык диэн этэ сатаабытым. Ону олох хуох истибэт барабын диэбитэ. Быһаарынным бүттэ барабын атаараҕыт уже диэбитэ. Хэп онну буллаҕына уонна ол бил куһаҕаны санаабат буоллаҕа дьи. Кэлиэм буллаҕа дьи хайдах эбэһээт кэлэбин бу диэн барбыта. Оннороо даҕаны олор сылдьан эрэ холобура ол ыраах таһырыттар ол барытын маннык гыныахха диэн этэ сылдьааччы. Уонна ол муус устарга барар, онтон бэс ыйыгар буллаҕына олох биһитини Хабаровскайга кэлиҥ диэн ыҥыран ылбыта. Мин отпускам буолбута ровно, ону бу кыра кыыспынаан дьэ ынырык ырааҕынан эргийэн, Новосибирскайынан эргийэн паапабытыгар тиийбиппит. Хэп ол онно буллаҕына неделя буолан бу маннык бу. Неделя буолан кэлбиппит. Кини уоппуската этэ. Кини буоллаҕына ол кэмҥэ туохха сылдьар этэ. Учебкалана сылдьар этэ, пока ол анараа бара илик этэ. Ол кэмҥэ ол ыҥыран кыыспынаан, бу кыра кыыспынаан баран кэлбиппит. Хабаровскай кыраайга тустаах үөрэҕи ааһан баран Руслан Яковлев Запорожьетааҕы байыаннай чааска тиийэр. 14-үс анал биригээдэлэрин старшай разведчига буолар. Онно сырыттаҕына Саха сириттэн гуманитарнай көмө тиксэриллэр, олор истэригэр айаҥҥа саамай наадалаах техникэ квадроцикл. Дьэрем исторический момент Соколботун ылыммыт түмүктэн иһэбит. Хада хәрәниде, хәрәни. Кырырдар хаманы. Маныаха биэриибит геройун Горнай улууһун баһылыга Никита Викторович Андреев тус бэйэтинэн бэл уруккуттан да билэрэ, Руслан Анаабыр алмаастарын үлэһитэ Авелисохрана байыаһа буола сылдьан көрсөн турардаах. Онтон анал байыаннай эпэрээссийэҕэ барбытыгар тугун-ханныгын эмиэ истэрэ. СВО-ҕа тиийбитин кэнниттэн Горнай улууһуттан төрүттээх уолаттар бииргэ барбыт Александр Иосифович Андреев мин убайым буолар. Холобура кинилэр иккиэн бииргэ барбыттара. Хабаровскайга тиийэннэр хайдах сылдьалларын уонна нара ол СВО территориятыгар тиийэн эмиэ сылдьалларын сотору-сотору эрийэн даҕаны, суруйан даҕаны тэнник билсэр этибит. Онуттан уопсай оттон этэҥҥэ сылдьаллар диэн өйдөбүлгэ билсэрбит. Онтон болаана бу били быыбар кэмигэр Владимир Владимирович Путины Единая Россия өйүөххэйиҥ, дойду хайдыытын, дойду тутулун сөптөөхтүк өйдөөммүт дьаһаныаххайыҥ диэн ыҥырыытын истэммит үгүс элбэх ыччаттар сэҥээрбиттэрэ. Аламайкин Соломонов, товарищ главный верховный командующий, от имени якутских бойцов и от себя лично хотим пожелать в этот день бодрости и неиссякаемой энергии. Сил и долгих лет жизни. Мы поддерживаем и верим в вас. Победа будет за нами. С днем рождения, Владимир Владимирович! Уонна сахалар ааттарыттан Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! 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 Биһиги былырыын СВО территориятыгар тиийэр тахпытына опорнай пууннары кытта көрсөрбүтүгэр бу Горнайтан кэллибит диэбитигэр тутатына бу баабыры билэҕит дуо диэн көрсүбүттэрэ. Олус үчүгэйдик кини туһунан өйдөбүллээхтэр этилэр. Кини биһиги уолаттарбытын аҥардастыы горнайдар эрэ диэн буолбакка уусанан бииргэ сэриилэһэ сылдьар саха уолаттарын барыларын хайдах эрэ түмэ тардан кинилэр тустарыгар сүүрэн-көтөн оннук активнайдык дьаһана сылдьар этэ диэн ахталлар этэ. Вот, уонна бу опорнай пууннары кытта үчүгэйдик сибээс олохтоон уолаттар кыһалҕаларын барытын быһаарса сылдьыбыта диэн бэлиэтииллэр этэ. Руслан Яковлев анал байыаннай эпэрээссийэҕэ тиийэн «Баабыр» диэн позывнойу ылыммыта. Тигр обургу бэрт сылбырха, түргэн сырыылаах, күүстээх-уохтаах, саһа сылдьан саба түһэр кыыл суолтата разведчикка ордук барсар этэ. Итиннэ буоллаҕынаттан хыбаннаан уолум эттэҕэ да манна позывнойдаахпыт ону хайдах гынабыт диэн. Ол хайдах гынабыт бабат бабат дэнэбин дуу или баабыт дэнэбин дуу диэн буолта. Ону бэйэҥ бил диэбитим үһү. Бабат диэн ол аата биһи төрүттэрбит эһэбит хос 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 эһэбит ол бабат диэннэр уу да бабаттар бу горнай улууһугар бабат диэни холобур төрүччүтүн эттэххинэ киһи барыта мин бабат төрдүбүн диэн бу холобур ити ол бабаттарга киирэр ити худуоһунньук Уоһукап ити Апанасий ити Баһылай Баһылович Пилииппэптэр үтүө дьоммут элбэхтэр баабырым буоллаҕына ылан баран чача мин баабыр дэнэбин ол дьиктитэ баар ол биир баабыр эмиэ баар эбит онно ха-ха Ону ото хайдах гыммыттар буолла ол баабыр тыыннаах баабыр ол кэпсиирэ. Мин баабырбын бу баабыр булдаабыта. Ол хайдах буолдубут диэн. Ону Сайбани диэн ол бииргэ сулууспалыы сылдьар, билигин да сэриилэһэ сылдьар уол. Ол Сайбанины охсуһан кыайбыт. Онон баабырын Бастаан билсиһэллэригэр охсуспуттар чэ. Эр киһи. Разведка үлэтиттэн байыаннай дьайыы хаамыыта улахан тутулуктаах. Онон Баабыр кыргыһыы хонуутугар хамаандатын кытта сүрдээх тыҥааһыннаах сорудахтары толороро. Утарылаһааччыларын түүннэри-күннэри манаан, хайа хайысханан хамнаналларын билээри инники кирбиилэргэ киирэллэрэ. Оннук сырыттаҕына кэлин аҕата бэрт куһаҕан түүлү түһээн ылар, уолун сэрэтэр. Ол эрээри түүлэ битэ кырдьык буолан биэрэр. Урожайная. таһыгар Запорожьеҕа. Онно ол түөрт буолан барбыттар. Онтон задачаларын толорбуттар. Толорон иһэннэр төннөн испиттэр, төрдүөн. Уонна төрдүөн төннөн истэхтэринэ уолум бастакы сыдьаахтыыр, куруук бастакы сылдьар эбит ээ. Ыстаарсайдара кини кэнниттэн сылдьыбыт. Онтон арай көрбүттэрэ бэйэлэрин Российскай халдааттар сылдьаллар. Россияҕа курдук Привет, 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 привет. Аны кинилэр кэпсэтэр кэпсэтэр туохтара суох. Оннук привет, привет диэн ааһан истэхтэринэ доҕоор ытыалаан саайбыттар. Онно уолбун кытта ол таппыттар ону уолум куотуҥ диэн баран ытыалаабыт. Ол саха уола кэпсиир. Онтон ол хамандыырдар сразу түҥнэри ытан түһэрбиттэр ээ. Онтон ол уолум буолла куотуҥ диэн ытыалаан баран ол ытыалыы турда. Оттон ол икки уол саха уола уонна нуучча уола хамандыырдары ылан бараннар куоттахтара ди. Мин уолум онно охтон онно хаалар. Ол кимнээх эбитий нуучча аллааттара буолан турбут? Онтон кэнники билбиттэр буоллаҕа засада эбит. Ити буоллаҕа нууччалыы таҥнан бараннар ол укуруоптар, украинецтар тоһуйбуттар. Руслан Радомирович Яковлев 2023 сыллаахха алтынньы 15 күнүгэр байыаннай эпэрээссийэ сиригэр разведкаҕа сылдьан тоҕуурга түбэһэн 36 сааһыгар сырдык тыына быстыбыта. Эр бэрдэ кылгас да буоллар тэтимнээх, чаҕылхай олоҕу олорон ааспыта. Ол эрээри бэрт эриэккэс түгэн баар. Ата бу Руслааммыт наар били өлөн баран түүл түүлүгэр Наташкаҕа киирэр Наташаҕа кыра кыыһыгар кыра кыыспытыгар Наташкаҕа ол буоллаҕына короче били туоҕун эппитэ холобура мин маннык миигин өлбүт иһин диэмэн мин 9 ыйынан кэлиэҕим диэбитэ диэбит этэ Онтон туран бу биһи соһуйдахпытчы бэрэ киммит беременнэй диэн беременнэйдэри кииппит дуу ким дуу диэн били уоктяттан иин ыйытабыт. Ону уох ким да уох дииллэр онтон били чөрдөн хонун кэнниттэн биллибитэ. Арай кыра кыыспыт беременнэй буолбут диэн. Бэйэтэ. Ону ити 9 ый диэн бэс ыйыгар да салкассара. Кини ол түүлүгэр кини туох диэбитэ чуолкай дигэньэхэ. Мин куруук утуйаары сытан били убайым хаан таккаҕын хаан кэлэҕин диэн поляҕа сыттаҕын ол э ыйытыылары биэрэбин бэйэбэр. Ону түүлбэр киирээччи ол түүн. Өлүөн иннинэ үс күнү быһа ордоммутум. Хара киһи аттыбар маннык кэлэн турар Онно эрэйбэппин тоҕо эрэ эрэйбитим. Онтон убайбар хайыыбын хадаачаҕа ити опасный хадаачаҕа барыан иннинэ түүл түһээтим. Арай киниэхэ били барарыгар туох бэлэхтээбиппит. Хотой, кулон, Онтука ол уппулахан мас аттыгар сытарын булабын. Эбирдэҕиннигэр. Ону ол убайбар ватсаптаатым араас. Оннук түһээтим диэн. Онто бэйэтим хайаабыта. Түүллээхтим билэр. Оо, балтым барахсан. Ото кыҥкыйдаан үрдүҥ ини диэбитэ, ама ыла кэлбэтилэр ини диэбитэ. Онтон оннук ааста. Бу 5 күнүнэн кэлиэхтээхпин диэбитэ ол хадаачыттан. Эп онтон 5 күнүгэр кэлбитэ этэҥҥэ эп. Чэ иһин үөрдүм. Һуу этэҥҥэ ааспыт диэн. Онтукам ол хадаачыта бүппэтэх эбит. Онтон эмиэ барбыттара биир күннээх диэн. Онтон онно эргил төҥнүбэтэҕэ бутууннаах. Онно өлбүтүн да кэннэ вообще маннык чүүлбэр киирэр этэ. Хас күнүнэн кэлэҕиний, хаһан таһаарыахтарай поляттан диэн били. Бэйэм бэйэбэр ыйытабын. Ону 19 күнүнэн диэбитэ. Орон 19 күнүгэр кэлбитэ дойдутугар. Онуттан 9 ыйынан эһиэхэ кэлэбин диэн түүлбэр киирэртээп. Эһиэхэ кэлэбин диэн. Онтон билбиппит ол оҕо күүтэр эбиппин. Үс кыыстаахпын бэйэм кэргэмминээн. Кэтэһиилээх уол оҕо. Убайым куруук этээччи, уол оҕо наада диэн. Барыһап наада диэччи. Онтон спокойно ылынабын. Оннуттан хайдах эрэ туох Син биир кини өлүө уохтаах диэбит курдук этэ һэп. Өлүө уохтаах уонна ол иккистээн син биир кэлэр диэн кыдьара эрэллээх этим. Бэйэтэ да били оннук принциптаах этэ. Мин хаан да өлүөм суоҕа диэбит курдук. Онон бэрт дьикти түгэн. Маныаха Руслан Яковлев албан аатын үйэтитиигэ тэрээһиннээх үлэ барар. Үөрэммит оскуолатыгар эр санаа уордьана сыһыарыылаах тустаах истиэндэ арыллыбыта. Онтон Октябрьскай нэһилиэгиттэн дойдубут туһугар үс хорсун буойун сырдык олохторун толук биэрбиттэрэ. Киһиэхэ төрөбүт буора дойдута төрөппүт ийэтин кэриэтэ сүрэҕин ытатан ыллатан норуот кирдьигэр үөрэтэр Ити төрөбүт ийэ дойдубар дьоһуннан ыллыырым. 2023 сыллаах ити Татаринов Егорга бастакы истиэндэбитин арыйбыппыт. Онтон бу икки уолга Яковлев Руслаҥҥа уонна Жирков Яромирга бу сылга Аҕа дойду көмүскээччилэрин күннэрин чэрчитинэн февраль 29-угар арыйбыппыт. Үөрүүлээх быһыыга-майгыга оннуттан улуус дьаһалтата, улуус боевой бэтэрээннэрэ, боевой дьайыы кыттыылаахтара уонна общественность кэлэн арыйбыттара сүрдээх долгутуулаах этэ. Дьону түмэр дьоҕурдаах дойдутугар бэриниилээх ыччаппытын биһиги аатын үйэтитиэх тустаахпыт дии саныыбын уонна оттон салгыы кинилэр тустарынан маннык бу передача уһуллара кинилэр олорбуттарын тустарынан хайдах хорсун быһыыларын тустарынан биһиги сурукка түһэрин итинник дьаһаныахтаахпыт дии саныыбыт. Уопсайынан бу специальная военная операция кыттар уолаттарбыт тустарынан информациябытын түмэ сылдьабыт. Оннуттан үйэтитиигэ биһи кинилэриттэн бу Албан аат аллеятыгар кинилэр ааттарын үйэтитэр былааннаахпыт. Билигин атта Татарина Егорга ити мемориальный доска туруорбуппут. Онтон мантан хаас бу өссө икки уолбутугар Руслан Радомировичка уонна Яромирга эмиэ манна оҥоруохтаахпыт. Уонна оттон араас тэрээһиннэри ыытыахтаахпыт. Бу дойдуга бэриниилээх буолуу чэрчитинэн кинилэри ааттарын үйэтитэр сыалтан военизированная эстафета тэриллиэхтээх улуустааҕы. Ол оттон бу маай ый ортото былааннанар. Онон дойдубутун бүтүннүү таарыйар хамсааһыҥҥа арҕаа дойду адьырҕаларынан бэрт өр сыллартан бэлэмнэммит угаайылаах толкуйдарын, сидьиҥ быһыыларын көтүрэргэ олохторун туран биэрбит буойуттар ааттара хаһан даҕаны умнуллуо суоҕа. Кэлин история суруллан, анал байыаннай эпэрээссийэҕэ кыттыбыт байыастар суох буолбуттар ааттара ордук улахан суолталаныа.